Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Milletlerin hayatında geleceklerine yön veren önemli olaylar, kilometre taşı niteliğinde abidevi şahsiyetler vardır. Genç nesillerin iyi yetişmeleri, geleceğe güvenle bakabilmeleri, millet hayatında yeni değerlerin ortaya çıkabilmesi ve milli şuurun ayakta tutulabilmesi için bunları hatırlamak gerekir. Her yıl 12 Mart tarihi İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma günü olarak kutlanır. İstiklal Marşı'nı anlamak, onun hangi şartlarda yazıldığını bilmemiz ve bu çerçevede değerlendirmemiz gerekmektedir. İstiklal Savaşı'nın elemli ve kederli günlerindeyiz. İzmir gitmiş, Bursa düşmüş, Afyon kaybedilmiş, düşman orduları Türk yurdunun her yanına sokulmuş, Türk milleti tarihinin en karanlık günlerini yaşamaktadır. Genelkurmay Başkanı İsmet Paşa'nın saldırgan düşmana karşı Anadolu'da tutuşan heyecanı koruyacak, vatan sevgisini ve inancını canlı tutacak ve gelecekte milli bir marşımız olacak marşın hazırlanması teklifinden sonra yarışmaya 734 tane şiir katılmıştır. Ama hiçbiri istenilen özellikte bulunmamıştır. Para ödüllü olan bu yarışma için Mehmet Akif, milletin kurtulacağını parayla mı söyleyeceğiz diyerek reddetmiştir. Daha sonra Hasan Bahsi, yarışma için konan ödülün ona verilmeyeceğine dair güvence verince Mehmet Akif, İstiklal Marşı'nı yazmaya koyulmuştur. İstiklal Marşı korkma seslenişi ile başlar. Buradaki korku ifadesi sıradan bir korku olmayıp her karış toprağı şehit kanları ile yoğrulmuş aziz vatanımızın kaybedilme endişesinin dillendirilmesidir. Bu en olumsuz durumlarda dahi ümitli kalabilmenin bir ifadesidir. Çünkü esaret de ümitsizlik de bize yakışmazdı. Bir başka dizesinde ise arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın diye gençlere seslenir. Vatanın korunması, bastığı yerleri toprak diyerek geçmeyen, bu topraklar altında kefensiz yatan, şehit bedenini unutmayan vefalı bir gençliğin eliyle olacaktı. Milletimizin hür yaşama azmi ve Mustafa Kemal gibi eşsiz bir liderin başkanlığında bizlere yeni ufuklar açtı. Ezelden beridir hür yaşamış ve bundan sonra da yaşayacak olan milletimiz, vatanına ve istiklaline yönelmiş olan bu çılgınca ve hayasızca saldırılara boyun eğmemiştir. Sevgili gençler, İstiklal Marşı'nı sevmek, ülkemizi sevmektir. İstiklal Marşı'nı coşkuyla söylemek, ülkemizi bağımsızlığımıza sahip çıkmaktır. Bağımsızlığımıza sahip çıkmak ise onurumuza sahip çıkmaktır. İstiklal Marşı ve bayrak törenlerinde bizlerin göstereceği ciddiyet ve coşkunun derecesi, bize bırakılan yüce mirasa ne denli sahip çıktığımızın göstergesi olduğundan, bayrak törenlerine karşı her zamankinden daha duyarlı olmak, bağımsızlık sevdası ile bu toprağa düşmüş şehitlere karşı boynumuzun borcu olmalıdır. Akif hem bu destanı yazdıran sayısız kahramanı rahmetle anarken son sözü yine Arif'e bırakıyorum. Mehmet Akif Ersoy diyor ki, Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırtmasın. Ama Mehmet Akif Ersoy'dan hep olsun. Saygılarımla. Korkmadım. Sen korkma dediğin günden beri korkmadım. Ne Alsancak'ın sönmesinden ne de tek dişi kalmış canavarın ulumasından. Mıhlanıp kaldım yerimde. Seni her duyduğumda. Başım dik, yüzüm gökyüzünde. Düşündüm bastığım yerlerdeki kefensiz yatanları. Unutmadım. Unutmam. Ben şehit oğluyum. Dünyaları alsam da vermem. Bu vatanın tek bir taşını. Kükremiş sel gibi taştım. Mabetlere değmesin diye düşman eli. Vuruldum. Ay hilaldi o gece. Kanım toprağa aktı. Bayrağıma renk oldum. Bayrağım. Atalarım gökten yere. İndirmişler ay yıldızı. Bir buluta sarmışlar ki. Rengi şafaktan kırmızı. Onun ateş kırmızısı. Ne gelincik ne de gülden, Türkoğlu'nun öz kanıdır, ona bu al rengi veren. Ay yıldızı gökyüzünün, ayla yıldızından yüksek. Türk'ün alın yazısıdır, Türk dronu yükseltecek. Vazifemdir bayrağımı, üstün tutmak her bayraktan. Can veririm, kan dökerim, vazgeçmem ben bu haktan. Biz dünyaya adaletimizle ve merhametimizle nam salmış bir milletiz. Dağlar önümüze çöker, kıtalar atlarımızın terleriyle ısınırdı. Gün ağardığı zaman sefere çıkar, akşamları zafer sevinciyle dönerdik otağımıza. Fermanlar yayınlar ve bir sözümüzle zalimlere baş eğdirirdik. Kılıç kınlarından süzüldü kanlar, al döndü akından kırk heylanlar.
açtı baharımız, hep erguvanlar, dağlara çiçekler armağan verdik. Türkler tarihte eşine rastlanmaz imtihanlardan geçerek destansı bir fedakarlığın sonunda Anadolu'yu kendilerine yar edebilmişlerdi. Benim adım Anadolu. Nice yiğitlerin koyun koyuna yattığı, dolu dizgin tayların oynaştığı, toprağın renginin sevgi olduğu vatan benim. Yunusların, Pir Sultanların, Hacı Bektaşilerin harman olduğu, erenlerin yangınına çare olan derman benim. Yenilmişti ordularımız, yıkılmıştı Anadolu. Yıllarca süren savaşlarda gözyaşı dökmüştü anılar. Cephelerden dönmeyen kınalı kuzuların ardından. Ve çocuklar, babalarını sormaktan analarına, kaçırır olmuştu gözlerini analar çocuklarına. Gelmiyordu cephelerden babalar, ışımıyordu çocuk yüzlerdeki gözler. Ben Anadolu'yum. Yaşım insanlık, dünya yaşına eş. Adem'le doğdum, İsa ile büyüdüm. Muhammed'le olgunlaştım. Her gün bin Ali ile, bin Ahmet'le doğan benim. Ey şanlı ordu, sen de geçebilirsin yardan, anadan, serden. Senin de destanını okuyalım ezberden. Haberin yok gibidir taşıdığın değerden. Elde sensin, dilde sen. Gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. 600 yıl hüküm süren Osmanlı İmparatorluğu, batılı devletler tarafından zayıf düşürülmüş, toprakları işgal edilmiş ve insanları katledilip soykırıma uğramıştır. Ciğerimizden parçalar kopar, sırtlamlar sarar her tarafımızı. Nerede olsam çıkıyor karşıma bir kanlı ova. Sen misin yoksa hayalin mi? Vefasız Kosova. Hani binlerce övülürdü senin her adım. Hani sirende yarıp geçtiği yol yıldırım. Ey milletlerin en kahpesinden üç rezil ordu. Gelir ta siremizden vurdu. Seyret nasıl vurdu. İstikbal için çarpan yürekler ansızın durdu. Ve sancak ve al sancak. Ve bu şafaklarda nazlı nazlı yüzen al sancak. Ve korkuyordu bu şafaklarda yüzyıllardır nazlı nazlı yüzen al sancak. Korkuyordu, korkuyordu, korkuyordu. Bu şafaklarda nazlı nazlı yüzen al sancak, korkuyordu. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış, bayrağımın hürriyet hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal. Tuna kara boyandı. Kopmak istemiyordu sanki Tuna Türk'ün bayrağından. 12 adalar gitti. Cezayir, Süveyş Kanalı, Gümrü, Arnavutluk, Hicaz, Mekke gitti. Tek kıvılcım kabarıp öyle cehennem kustu ki hemen kol kol olup sardı bütün bir yurdu. O ne yangın ki ocak kalmadı söndürmedi. O ne tufan ki yakıp yıktı bütün vadiyi. Irak, Suriye, Yemen gitti. Analar yarlar yıllarca bekledi ama gidenler geri gelmedi. Gece karanlık ve soğuk. Dışarıda bıçak sırtı bir ayaz. Gökte yıldız üşür, dışarıda gece üşür. Mustafa Kemal üşümez, düşünür. 1914 aylardan aralık. Yürüyoruz, binlerceyiz, üstümüz ince. Yüreklerimize sıkıca giydirdik, al bayrak içimizde, kat kat binlerce. Ayaklarım yok gibi ses eder miyim hiç? Vatan derim, bayrak derim, hak derim. Bir ara tökezleri sağımda Mehmet, tutsun bir çare eline hissiz elimle. Kara gömülmüş ayakları mosmor. Hatırladım o vakit, mevsimlerden kış, gel sarı kamış. Ben Çanakkale'de Mehmet oğlu Seyit'im. Namus borcunu ödemektir diyetim. Denizden kuduran ateş cehenneminde öderi diyetin arkadaşlarım sıra bende. Daha ne olduğunu anlamadan topun dibinde gözüme ilişti 215 okkalık mermi. Canı çıkmadan koç yiğidim vatana borcu biter mi? Nasıl tutsak olurdu bu vatan? Nasıl tutsak olurdu bu gök? Nasıl tutsak olurdu bu dağ, bu taş, bu ova? Nasıl tutsak olurdu bu gök altında, bu vatanda, dağda, taşta,
bu ovada yaşayan bu millet. Dönünce yurt ananın gözleri bir kara, can verdi Allah'ım bu devrilen çınara. Saldı o yeniden kök, filiz, gövde, dal budak. Irkımızın şahlanışı ısırttı garba dudak. Çekince Mehmetçikler kılıçlarını kınından, göl bir oldu her taraf korkak düşman kanından. Birleşti siperlerde gazilerle şehitler, yeni bir düzen verdi dünyaya koç yiğitler. Ninni değil, dinlediğin belbele, kükreyerek akmana müstakbele. Bir ebedi sel ki, zamandır ebi, haydi katıl sen o coşkun isele. İtiraz etmediler hayatların baharında. Tomurcuk bir gonca gibi düştüler toprağın kara bağrına. Kanlarıyla suladılar zafer çiçeğini. Kara kara içtiler şehadet şerbetini. Ey kanıyla bu toprağı vatanlaştıran erler. Ey gözlerin ışığı, gönüllerin baharı. Terde kan, tarihte şan. Ezelden er oğlu er. Ölümsüz milletimin, ölümsüz çocukları. Tarihe altın sayfa nakış nakış geçtiniz. Ruhlarınız şad olsun. Kutsal yolu seçtiniz. Düşman dört taraftan kuşatmış yurdu. Zannetme ki hasta dediğim bu adam uyurdu. Asırlardır hak etmedin sen bunca zilleti. Artık ölüm uykusundan uyan Türk milleti. İstiklal bedene en yüksek bir kavram. Uğrunda her şeyinizi vermeye her dem hazır olacaksınız ki istiklal size yar olabilsin. Bu millet öyle bir felaketin içinden, öyle bir aşkta çıktı ki istiklal ona yar oldu. Milletin bu haklı mücadelesinden İstiklal Marşı doğdu. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklali.